Эфирге салоннар студияга Елизавета Васильева, үтүө сарсардана. Жукумской курорт багалыгын талар быбарга Евгений Григорьев эреллеахтик кайда. Үскүндөгү быбар баралаган төмүгүнөн бир негил Россия партия кандидатыгар баратоту 4-900 курорт алоктоого коластады. Онтон сердеги Россия партиятан турбут Виталий Абедин отут 1-506 кулагы комуен 2 көрдөрүлөх. КПРФ кандидатыгар Сава Михайловка 6-936 быбардачы кулагын берди. Евгений Григорьев выборга кайбытнан Эльдархан Айсы Николаев агардылайты, кенеи саңа намыт бағылык кейін корат сайдытыгар. Үгіс үлені ұты, петнес тәқтік сығаннағы ден әрінерін білетеді. Эльдархан корталық тоқтыргор үз күн ұстыта выборга кыттыбыттарын ең мақтанна. Обязуюсь работать на совесть. Я буду в первую очередь стоять интересы жителей города Якутска. Для меня, для самого, это была первая предвыборная кампания. Я благодарю и признателен всем тем людям, которых удалось встретить во время предвыборной гонки. Я приношу вам искренние благодарности свои за теплые слова поддержки и за те наказы, которые вы мне дали. Все они войдут в основу наших дальнейшей работы. Онтон Жукумской курорт алоктоого кийин курорт ага багалыгын аан бастыкытын үз күн ыстыта кооластаан быгаардылар. Олу бетере быбар участоктары бээтин сага кулун тутара сүйүр балта күнүгер арылан сарсыр да агыс частын кээ агыс кадири Жукумской жана эренер кандидаттарын иин бюллетени толордулар. Быбар кампанияда туук бар санитарный ирде биле тутуган барда быбардачылар температураларын мээрейдетилер. Каз бирди участокка линер астыр анал суурадаганы тутундулар бээбээдертен тээитчи сырыттылар. Территориядагы быбардыр камыгиетеринен быбар саңаниматын киллери инникет түгер көбөлө хүйеденетеллер. Для нас это был первый опыт проводить такое многодневное голосование. Ну, есть как плюсы, так и минусы. Мы видим недостатки в своей работе, которые учтем, если будет применена такая практика, как многодневное голосование. Но, мне кажется, если осенью федеральную кампанию на выборах депутатов Государственной Думы она продлится, то у нас, в отличие от остальных регионов, уже есть опыт работы. И у наших участковых избирательных комиссий есть опыт работы. Вот сейф-пакеты вносят такие свои нюансы. Мы научились с ними работать, научились подводить итоги. И мне кажется, что в сентябре все должно быть безупречно. Атын солунларга бүгүндерге Сахар Республикетин барбыталыстыбатын председателі Андрей Тарасенко өлөңге рабочий сырытыгар улус үлетін қамнағын білісті. Коту улуска кәленгемге олоқ сәргек сейді төрін жарактарын табаны иетіні кенгетер онына әлбәқ саңа тұтуыны олоққа келдерер саналы ақтар. Ол бұғытынан бүгіндерге жәлейінден әлегері табағаттар сілеттарын ұттылар итені тұгутчан ден саңа ұяны үліға келдерділер. 19 сыл болан баран өлөн қоғын табаһаттыра сыйдам сырылақ табаларынан жәлімдеға тиетейлдер. Өтерінар болбатақ көрсі үйтер күтілді бүтігер, бәл айылға кітары үйөрдіскеділі. Күн шағыл етіген тула күнімірдіу тұнарар. Табаһаттыр сыл оттырын бұйыл өлөн сафқуға тәрілі біте 6 сылығар анатылар. Урукку жыл уаргаларыттан жалиңделер табыяр тұяқтақтыры жаныған иделер. Өлеңі урут оту түет түгіншаға тие табалақ болақтырынам, сүрбекі түгіншата жалиңделерге барам. Білген онлық делетчі идер бастыңбаға бағыяр. Бұл промышленна сайдары тұрлар хелігер табал бәк болуқтақ дебет. Таба бар болуалады хер қарыста болуақ болар. Онына қаз берді омық бәйтін индивидуалны абычайынан, традициятынан атын омықтан ұраты болар бұл. Төрүт жарығы кенетен өлөн ыстадаларгар 6-15 табағыт бұрғаттын селдеттен толыбаққа 5 аңар тұғынша табаны көрерістер. Бүгіндерге суот-учуот үлете түміктенен қығылақсанын өссе чапчулуақтырам. Бүрілі түбісінге бастыңнары честен наградалары тұттардылар. Қаядөле үйнер көлінеғай ананар болаған. Ол бір туғытынан өлеңі бейін местелі саңа ұғыян сандар бұта болар. Қырашанлар сырдық жерлері ұрбұт тұпұт күрдің көстіуле антағынан, из барана оңығыта әбенкі нұротын үйгегер олығыран ойыланмыд. Вот, например, видео ұрасы. Тут не просто ұраса, это вот кармашки. Тут можно закладывать разные задания родителям. Саңа ұғыян түгі сірін территориятын сайынлары федеральны тосқол итінен стерилінден, маңны қарашанлар түйерт бөлі оңын сылжалдар.
Ампастан манна дитсаат тынча тогос өспейнетті сыллақ арылуып болағына хүрбебес местелеғы білеген бейон местелеғы толыру қачылылағы әнігерді білге әппеттер дитсаат үліға кейді. Үлен ұлуығығар олық жағы үліға амнас әмін беке қардыңыр, бұйыл жәлінді бөлігер саң қош олынайы оңруқты ақтар. Харьялаққа сүйіз тоғын местелеғы осқолы саат баланы егер арылығыған. Оны тәңе әйікке небі қарайыр анал тұтуыны, ұлыз кейінігер әлбі қвартиралақ үсідәстәк тас же ұқылатын түйер яқтырым. Екатерина Моссова, Георгий Григорьев, Өлен Чехуспай. Мұсыстар бастық көніттен дойдүрден маңны игі класқы кереге сұруттары саңа бұрабылынан сағаланыға. Олы бетер осқолы тынағы сірге регистрациялағы оғылыр түріп бүттіре, мұсыстар айтан сайбылынеларын бері ақтыре. Осқолы салтата документы 5 айын отут күнігер дере тұтуға, аны туран ұрыт документары ұлан баран сәтті күнкенне, оғыны бастығы класқылар болақтарына бұйыл ғуларыйынан осқолы директоры 5 айын отут шығылатын кәнне үс үлі күнін егер тұста біркәске ирей баттықтақ. Маңы тәне осқолы баруғын аң бастан атылыр оғы байдыра жейдіре өйеріні росқолатығар барар бұраптақтыр. Шағынай кетәң және тұттар жон ипотека программатығар күтті ұқтыра. Бұтығынан ұйду правительстатын президентінің сол биячы Марат Хуснулин етіндерді. Бұйыл ипотека саңа көріңгіні бару бала тақпытына кетәң және тұттарға бәтері саңардарға кредит біріліға олар әрі ес қарчы бұрығына ары үрдік болуын сөптен білетті. Төлінің сүрәқтәрі бұқұрдыға аттағы экспедиция Нүрба ұлғыттан әңсейлі қочатуғар ғалжыттаата. Эстафетінің Нүрбатағы чыты правленеті көңілен Нүрба жоны сәргеті сүйіз сұлтуқары ғоздарсыны сұқайдық сайдан кәлбіт историетін соғылын солатылар. Бұл қамсағыны ғоздарсыны дейтер Степан Василиев түрі біте сүйіз сүрбебе сылығар, сақа сірін комсомолын сүйіз сағығар ананар. Эстафета яна Степан Василиев түрі біте тұттаны Нүрба бұрдыңыттан сағыланына, салғы делегация үйе әбілі, бүлі ұлыстарын чағыл қайсалаячылар музейдерігер жан история чахчытын білісті экспедиция салғы таттағайыннаты. Бейхан құтығыр экспедиция ұлын хете дейбет, олата бейхе қолбары бұйыл бұл Нүрбол ұғыттан ұлу ұбайдар бұтығыр хүгірген кәдем бар бұл бұл ақпынна төттүрі қолбары бұл төттеніме ұлу ұбайдаргер хүгірген тіндік төттүрі тарихы дейі бар бұл ұқтақтен, онынтын республикамыз сүйсілігір бары ғам оғылығын бір кей құддық бұл автономия түрітті әбі жанлар бұтын өрі тұттақ бұтына кем тем сүйләк, кем сомағылығы ол хайдылақ болар. Дойду тәбір сүрағыр Москваға сақасырын әғы музыка өрдікі сқолытын фортепиана кафедратын старшы преподавателі Алексей Слепцов кәнсері болла. Музыкалі кейхаға барокка, классицизм кәмін әғы тенне нарын романтическа емні дұрғоныры құтылынна. Таланна пианист дойду білдер композитор Александр Скрябин сұрыйуларыттан оңнен етінерді. Алексей Слепцов жаңыл ұттан түріттәғ 14 сағаттан музыкалыптағы айгетегер ұмсығуян жарықтанын барар. Кене Римскай Корсаков атынан Санкт-Петербурда консерваторияны бүтерен нұруаттар екерділарын аға әлбәқ көруге бейремеді. Онтон Москвалық доқтор Алексей Слепцов оңдүрін аң бастан еттілер әрі кетес біттірі бұданнады. Қоруаны қамсығынан сеттірін кәнсері сыл ұстата үстті көр біттірі. Сақтариттан түрітті ашымға бәдірін кедіркілен оңнюра кәнсеттері үші бұл жаңды бұн. Ақтан сәнінен бастан привлекай дірге бұл білдірі ғос композитері, западноевропейский, русский, неві күддің. Отын анығысқа кәнсерге, конечно, сақалығы композитерің, конечно, обязательно бар бұл. Мен абар, отын анығысқа кәнсерім бұл бейсылынан, балтырағылынан боларын әрінден. Андойду тағы театр күнігер жүкузкайға жыланы берек бүтін республикат әға театральный фестиваль түмігін білдерділер. 11-і стегілін ұтылы бұд фестивальға бастың жақтар оруала ден номинацияны ұлыңқы театрын артығы Нүргияна Марковалла. Таланына ғартыз үз күн спектакілге чағыл қайдық ойнен беретінні. Онтон үйнер көріні театрын артығы Георгий Бессонов көстің бері әйчі спектакілге бастың әркі оруала болла. Бастың режиссер үлетінен Екатерина Тайшына опера оны балет театры ғартурор бұд платформа «История нового вокзала» ден спектаклі аттанна. Салғы ұлыңқа театрын ойуын түйлі, Кукула театрын жылға, онына үнкі театрын қара сағыл тұрорулары бастың спектакл номинацияға дегістілер. Манытыңе фестивальға театр искусствотын өйе өйін сынаға классикан уларытан сыңа формалар келдері, онына да атын анал атқа илақтырын бұғардылар. Етіне тағынан кәккер тұстарға Сахар Республикетін культуратын үтілі әғуліғеті үрдік аты еңерділер. Бастатан тұран бұл қолыра әттішіне бұл дұңыз деппен үрдім дұңыздым деп қағып, қазауанына білден тұран бұл театрым жұнығар әргетер, театрым ұрқа осылытыр, сүйрақпыттан мақтап өткенде.
Сааскы халлан албын ден нырок кәтеллер. Бир күн тыылырар, селлерер, қары тыяр, нөңгі күн оны мәлжіхен ререн таммақтан малан тәйекелер. Оттон мусустары үйінері ағыя қонуққа алла, сылбыт төрді сұя қайдақ болуғай. Жыл әрделер сібекелі ақтыдуа. Татьяна Филиппова Нұрот Белгетен күн жылы кәтән көрірділі ақ жынсылықта анын күтті жүрелән материал білімнәді. Биги эбугебит этеринен итал бхитинан, дебукемня цагыл күнү кытта аластарынан дергелгенгектенен айыгыт котун кийдер. Мусустар айыгыт я, букемня айыгыт котун уңа хоннор уолого кутун, хаңас хоннор кысого кутун кыбынар. Кине бар болан сирге таптал керевеске биттени бит. Эбуге сагаттан саха жана арас тому толорору бу ыйы туктагырды күтеллер. Айы жетигер багалак жаңы септек тому анылар. Бойга жолан беге бо айыт тардыта айыт сыгырыта ого кутун тардыйден элбек бохаз бидике кысын тому рабыт. Оны болан мен бәмти бу үлбеттен тақасыл үлелебекке болырын бұытынан кетен көрдіппіна айыт тардыта мияхана ха табылар. Тоға детаққа керген таққы бұд жоным, керген ұлбыт уолым, әбетер оғы күта таппып бұд оғылым мұттыра. Сағар бұдты жоныр оғылым мұттыра әлбе. Олары тоғын тоғыс мұрығанды деп бүтінсе. Бұ кемге сырдық қарғаны бағайар, күні өхә көрейер, қаллан көңінен ұнарар. Олар әрі кейінен жыбарданар, түйінін тұмныяр. Күн жыл қайдақ болуғын өбігелер бүт тұрағынан әмие білгелері көстәқтір. Оны Майя Ортос Колатын үхіз бұқылағын өрінәчіте Диана Хлопкова әнді пәкке білер. Мұсыстар үйге тұрақтар көлелдер. Бүхі тұрақтарынан білгелі өбет. Кенлер төттірі тары көте-көте дағырғыстықтарына сұтыру көмінен күн жыл көнір. Қатағыны соқсаз болыр. Онтын сыңыты еңеті соқсырыттықтарына қатағынна ақтымны саз болыр. Дианы үхіз сылын күні жылы кәтен көрі немнегін толырыр. Тәлге әтігер төріпіттерін кітта айылғаны кәтен көрір жоғыз метеостанцияны үлелетер. Салғын температуратын, бұлыты, тыл қайысқатын, сөңуіні, бәл қар қалыңын онын өретер. Қар қалыңын бұғарыға ғаманын кәдістедар ленеген орда ұрағыя қар қалыңы 5 см, тыс атығар 30 см әбіт. Оттон күні жылы кәтен көрі өтшілер әтендерінен мұз ұстар саңата республикалы ұстарығар уантан үрбек радысқа кері тымны қалбанныға. Орто температура климатической норматтан қыраты кәресілас болуға. Кейін ұлыстарға мұз ұстар бастықы күннерігер түйінін 1-1-5 сұрық серінен 5-5 градус тымны. Күнігін 2-7 градус тымны сұрық серінен 5 градус қыдылы тиесілі иыға. Онан таңағы сабы ағыры жарағаппаққа қалтырантан сирақты ақтық сылжақ қанады. Үй ортатуттан тымны ұғарыян сасқы саймарғай күн жыл сатылыға. Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Вячеслав Санников, сұға телебегенеді. Сонымыт манан төміктінер, әтенге болуын кірсе қадері.